Hai mam, hari ini aku bikin bolu lagi mam Nah hari ini aku bikin bolu ketan hitam Ini ketan hitam, manis, legit, tapi nggak enek ya mam Ini enak banget, cocok untuk ide usaha, ide jualan Dan ini bisa juga untuk isian snack box mam Oke mam, langsung ke cara pembuatan ya mam Nah, Mam, jangan lupa subscribe, like, comment, share dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Nah, ini cara yang pertama, di sini akan aku tuangkan dulu susu kental manis ke dalam margarin yang sudah dilelehkan sebelumnya. Aduk rata, kemudian sisihkan ya, Mam. Selanjutnya, langkah yang kedua. Di sini ada wadah yang sudah bersih dan ini 3 butir telur. Selanjutnya, 90 gram gula pasir. Satu sendok teh SP Jadikan dalam satu wadah ya mam Dan kocok hingga putih mengembang kental dan berjejak selama kurang lebih 10 menit Atau sesuaikan dengan mixer masing-masing Nah mam, gunakan mixer kecepatan yang paling tinggi ya mam Nah ini sudah putih mengembang kental dan berjejak Selanjutnya Masukkan 20 gram tepung maizena, lalu kocok hingga tercampur rata. Gunakan mixer kecepatan yang paling rendah. Kemudian di sini ada 20 gram tepung terigu atau di sini aku gunakan tepung mokaf ya, Mam. Dan ini ada tepung ketan hitam, lalu aduk hingga tercampur rata boleh menggunakan spatula atau kocok seperti ini dengan mixer kecepatan yang paling rendah lalu tuangkan campuran margarin leleh dan juga susu kental manis lalu kocok lagi hingga tercampur rata nah selanjutnya ini sudah tercampur rata sekarang anakku rapikan dulu bagian pinggirnya menggunakan spatula ya mam Langkah selanjutnya, tuangkan adonan ke dalam loyang yang sudah diberi bahan olesan. Di sini aku oles loyang menggunakan Carlo. Selanjutnya, hentakkan loyang beberapa saat sebelum masuk ke dalam oven. Panggang dengan suhu 185 derajat Celcius dengan api atas bawah. Nah ini dia hasilnya bolu ketan hitam kita hari ini Ini mau aku potong dulu ya mam Nah, ini seperti ini. Bagian dalamnya ini cantik sekali dan ini manisnya pas, ini lembut, enak, empuk dan ini enggak yang seret ya, Mam. Ini cocok untuk ide usaha, ide jualan Mam di rumah mungkin. Nah, oke, Mam. Sekian video dari aku hari ini. Semoga kalian suka. Terima kasih.